breakfast eyondlayo ekuseni kuMzansi Afrika uphela. Ndoni? Masingathi imozulu. Indoni? Sanuthi imozulu. Zulu. Hebe! Usuthu! Hebe! Usuthu! Inyoka sihlazana babona we. Usuthu! Makuliwa! Usuthu! Ani kulidweba. Makuliwa! Kulidweba ni. Kulidweba. Holly, Masonge amaqondo bushushu bamazabisa njani na. Ose ngamaqondo obushushu. Okay. Ayo mozulu ngamaqondo obushushu. Good. Nangamaqondo obushushu. Kanene ulakhi ngudla ngamandla. Umchenge. Usuthu. Ucela ukwenza amaqondo. Sikhulula amazulu kule weekend man. Come on. Kuthiwa i-daily theta enye iteam apha eMzantsi Afrika. Daily theta. Ithetwa come on i-daily theta. Bakhona ke nabanye mafa bebesithi hey star loading. Londo le. Basetha kwayiphi level. Nikule level yethu intaka idle pha ibuye ibela phezulu. Ngicimile lo wami masiqhube thina sobabili. Ungathethi ke daily theta. Okay. Nakhathithile masiqhube thina sobabili ngathi sigezo sininzi ngapha ya. Nanga amaqondo obushushu mphulaphuli komkhulu ePitoli ku31 eJosephat yakuba ku29 Bombela 27 Pulukwane 28 Mahikenge 31 Bloemfontein 31 Welcome 31 Kimberley Khalishwe 34 Uppington 36 Colesberg Noport Diara ku28 27 eKapa George Tembalethu 23 eBosilezo leThemba ku25 Bobofolo 25 Oudtshoorn Bhokolethu 25 Mossel Bay kwanonqaba ku22 Khayalethu Nekise Neisner yakuba ku25 ukanti Eplet kwa yakuba ku21 ke apho kwanokuthula ukanti ke pha eNgqurhebhayi Green Bushes 25 Rocklands Tinarha neDispatch ku26 adokhe kude Kenya better see as farmer bago kwene plus yapay yakuba ku27 Makhanda Silberry nokujikelele Ndiyobetheka kula mathambeka leFord ukujikela kanye pha elagobheli kanokwam ku25 Party Scawa nomnyameli 24 Rafu Jansenville 26 Kaladokwe Metele 28 Rafu Jansenville ku26 Alvani Nesteke ku29 Kukomane ecala 26 Buffalo Dikeni Xisi 25 Khobo Nqabane Enyarha ku27 ukusuka engqushwa ungena kanye kwamasinga nanku umfana kubani ku Ayanda Dlamini sees around the weekend ku Middendorp apho la ibhola unoblow nakubethenzwane eBishon ku24 Twecune Monti 26 ukusuka eDutyu kuyemthatha yakuba ngu26 nalapho kwabhaca emaxesibeni ku25 Rwapha Solobek Matatiele Matatiele ntata awuswethe matati